Ahora vayamos al norte, a México, donde un volcán escupe canicas de vidrio. Así es, al pie del volcán El Chichón, encontrarás pequeñas y perfectas esferas de obsidiana. Parecen cuentas, suaves, brillantes y absolutamente naturales. Los expertos aún debaten cómo se forman estas canicas volcánicas, pero sostener una se siente como sostener un misterio del centro de la Tierra. ¿Coleccionarías una? Suscríbete y te enviaré una guía de geología gratis.